Tere! Tere! Kas ma räägin Karinaga Tartust? Jaa! Väga hea, leidsin internetist numbri. Oi, väga hea! Väga tore! Mul paar küsimust, et ma nii väga seda, noh, seksivärki ei tahagi, mulle seksid ei meeldi, aga mulle meeldib naiste keskkond, nagu seltskond. Et äkki oleks võimalik lepima mingi summa kokku, et ma saaks tulla ja saaks rääkida juttu, vaat. Ei, aitäh, mind ei huvita seda nägemist. Ah, tere, vabandust. Ei, ma täna ei tahtnudki, ma mõtsin, ma korra helistan, et ehk te ei maga, et homseks kokku leppida juba varasemalt aega. Aha! Või nõnda? Jah, siuke plaan. Aha. Et ma siin netis järjest vaatan, et see Pärnu lähedal ka nii, et mulle see täitsa sobiks. Aha. Aga kus kandis sa seal Pärnu lähedal oled, et kummale poole jääb? Kummal pool ise jääd? Mina jään Lihula poole. Lihula poole. No mere poole, no. Sinna. Mina jään teist poole siis. Aha, selge. Sinti. Sinti poole. Okei, selge. Väga hea. Et paneks mingi plaanid paika ja nagu selles mõttes, et paar küsimust ka, et mis sa nagu pikemalt ka koos oled. Et nagu, on sul mingi tunni tööma või mis süsteem sul on? Või tahad sa ööseks või? Ööseks saab ka või? Ööseks või? No ma ei tea, kas sobib või? Ei, sobiks küll, ma mõtlengi, et noh, pigem variant oleks parem. Ah, üks hinda ikka või? On sul mingi variant, et saab mitmekesi tulla või? Ei. No seda ma mõtlengi, et üksi muidugi. 120 on öö. 120 euri öö või? Jaa. Ja mitu korda sinna sisse käib või mis sinna sisse üldse käib või mis süsteem sul on? ma ei tea, mis sinna sisse käib. Kallistamine ja katsumine ja... Ja. Kallistamine ja katsumine? Jah. Et... ma ei hakka sinna peensusteni. Ei, peensusteni polegi vaja ikkagi daamiga tegemist, et... peensusteni polegi vaja minna. Et ma lihtsalt mõtsin nagu kordades, et kas sul on mingi limiit ka, et 120 on nüüd, et teeme korra ära ja siis lihtsalt istume ja räägime või kuidas see süsteem on? No, olen, et kuidas jõuad. Nemoodi kohe. Jah. No, selge. Eks me vaatame siis, et noh, kuidas meeldib, et võibolla viskan väikse tipi ka siis juurde 120, et 120 on ikka väga hea hind. Võt, et võtan siin hea, et pakud sügavat minetti, see on juba kutsub. No, päris mitte, no nii kogu aeg, aga no mingil määral jah. Okei, aga kas sa nii sa ma ka nagu juttu räägid või, et ma nagu ainult seksi pärast ei tulekski, et mul lihtsalt meeldib naiste seltskond ka, et siis ma tuleks saaks juttu. Ei, aga mulle siis nii kirjutatud, et privaatset pinda ei ole. Kuidas? Et mul privaatset pinda endal ei ole. Ei, no... Kas ei olnud sinna kirjutatud? Ei, oli küll, ma nüüd panin tähele ja ma siin hakkasin juba... Ei, võtame mingi toa lihtsalt. Kui see sobib. Hotelli tuba. Võib küll, jah. Ei, väga hea. Ma mõtlengi seda lihtsalt, et kas sa oled jutuajaja ka, et mul meeldib naiste seltskond, ma tahaks hirmsalt juttu rääkida. No, aga ma võin kuulata, sa võin rääkida. Et... Ma võin vahel vastata, vahel mitte ja kui ma oskan vastata, siis ma vastan ja kui ma ei oska, siis ma ei vasta. Okei, selge. Ei, see mulle väga meeldiks. Ma pole naistega nii ammu rääkinud. Ma nagu päris elus naisi kardan, aga no siin on hea, et teenuse pakkujatega on lihtne. Aga miks sa ei kardad? Ma ei oska öelda, lihtsalt mul jooks kohe juhe kokku ja ma ei oska naiste ravastaga lihtsalt rääkida. Ei telefoni otsas, ei kirja teel, kuidagi pidi lihtsalt mõistus jooks kokku, ma ei saa hakkama. Kule, siukest asja ei ole, ei saa hakkama.
No on, minu puhul on. Ma ei saa hakkama. Aga sa praegu räägid ju. Jah, sest ma tean, mul on mõistuses kinni juba, et sa pakud teenust, sa seda ootadki. Ma tean, millest ma rääkida tahan. Sellega on lihtne. Aga ma ei suuda rääkida nagu päris elus, et kuskile jõuda või pingutada. Ma lihtsalt ei suuda. Ma lihtsalt ei suuda. Ma näen ise täitsa okei välja, et nagu peaks nagu julgust lihtsalt olema, et saaks ligi küll. Tahad öelda, et ma pean psühhiaatrit ka veel sul hakkama või? Kuidas? Ma pean suuga ühe sõnaga siis näitama, et naist ei maksa karta või? Jah, jah. Seda tahaks küll rääkida, et sa õpetaksid mulle, kuidas siis naistega rääkida, et ma saaksin harjutada inimese peal, et ma ei... Kui vana sult siis on? Mina olen 31, muide. Oi. Minu elukaaslasest oled kaks aastat. Noorem. No, aga noorem. Ta on 34 on mitte üks, jah. Okei, okay, no kolm aastat vahet. Ma saan siin juunikuus 32 ise, jah, aga näed, naistega õnne pole, ei oska rääkida, tõmbab lukku. Isegi mõne mehega tõmbab lukku, kes meeldivad. No, aga ma ei tea täpselt, et praegu ta on Eestis, et kui äkki homme, nagu minu juurde, me ei ela ka koos, eks ole? Aha. Tema nagu elab seal oma vanemate juures ja mina nagu elan oma kodus, on jah. Mhm. Et kui ta äkki nüüd siia ilmub ja jääb mul nagu... ööseks, et ma saan nagu sul päeva jooksul homme teada anda. Aha, ei, väga hea. Ei, selles mõttes ei ole hullu hea, aga kui on võimalus, siis... Ota sa tööl ka kuskil käid, või? Ei, käin ikka, muidugi. Vaatav kindlasti on vaba ja siis ennastad teist on kindlasti tööle. Mul on vaba graafik, mul on oma firma, ma juhin inimesi, et mul on vaba graafik, ma teen endale siis vabaks, kui saab, ja. Mulle sobiks esmastad paremini, siis ma tean, et ära läheb. Aha, esmas peab paremini. Jah, et siis ma... Käib ta väljamaal tööl või... Jah, ta käib Rootsis, Soomes tööl. Ta on Soomes oma firma. Aha, pikalt ära on siis korraga. No ma kolm nädalat on ära. Ah, kolm nädalat? Ja siis... oleneb, mis päevadel ta vahel jõuab, minu juurde vahel jõua, aga ma pean igaks kodus olema, et mine sa tea, mis tal pähe seal lööb. Tal on ema, tähendab vana ema juures elab nagu. Tal on nagu, kuidas sul öelda, vana ema maja on nagu tema peal. Aha. Ja siis ta käib nagu seal rohkem vana emalt aitamas, siis vahel ikka lippab siia ka. Aha, aga kui ta kolm nädalat korraga ära on selles mõttes, et siis nagu, kas on ohtu, et ta võib mingi päev lambist tulla lihtsalt? Kui ta hakkas Soomest tulema või mis päeval tuleb või selles mõttes nagu. Aga kui ta Eestis on, siis ma ei tea kunagi. Ei, kui ta Eestis on, seda küll hea, aga kui ta Soomes on, siis selles mõttes on nagu midagi ette teada. Ta või tõmmas Jurmalasse hoopis. Ma ei tea. Ma arvan küll, et see on päris kõva, et kui ta esmaspäeval ära läheb, ma teeks endal paar päeva vabaks ja mõtlen mingi hinna välja ja tõmbame Jurmalasse, lähme siis juba reisima. Teeme korraliku niku reisi. Ja. Ei, eks see paista ole, ega esialgu võib ju niisama kokku saada, et suvi on ees, võib ju pärast poole minna kuskile Jumalasse ja mida iganes. Ei, suvel on mul väga paha sellepärast, et suvel ma sõidan ise väljamaal ära, ma lähen Ameerikasse 8 kuuks. Okei. Tööasjus. Lähme. No, selles mõttes... Aga me võime sirgi juba ka minna, vahet seal ei ole. Ei ole. Muidugi. Ei, ma arvan ka. Ei ole muidugi vahet. Tõsi, olgu võime ju Eestis kohtuda ja siis vaatame, kui sobime, siis võime ju teine kordki, kui sa sealt Rootsis tagasi tuled ja... Ei, selles mõttes küll. Ameerikast muidu, mitte Rootsist. Ma tunnen ise uhkust, et ma olen Ameerikasse 8 kuuks, vaata, et siis, on hea öelda. No, mul on ka sugulased Ameerikasega, ma ei ole kordagi sinna jõudnud. Ah, okei.
noh , eks paistab , eks vaatab , kuidas sobib ja nii edasi , aga üks küsimus veel . et ega sul juhtumisi ei ole mõnda meessoost sõpra , siukest vabameelsemat natuke ? on , aga ta elab Tallinnas . elab Tallinnas ? jaa . et ja tal on enda korter . Enda korter olemas Tallinnas ja siuke vabameelsem mees , saad aru , mis ma mõtlen , et nagu lähevad mehed ka peale nagu mulle . Jaa . Väga hea , aga äkki lepiks midagi kokku , tõmbaks Tallinnasse hoopis ? Sa mõtled esmaspäeval või ? no nüüd esmaspäev , teisipäev , mis iganes talle sobib , et võtaks siis kohe pundi kokku ja paneks pillid laulma . no päris punti ei saa . no kolm on ka juba punt . Jaa . no aga seda saab rääkida , eks ma annan sulle täpsemalt homme teada . okei , selva , aga võtage ette , räägid aga kindlasti läbi , et ma oleks väga huvitatud . ma ütlen talle hetkel helistama ei hakka , nii et . ei , ma ei mõelnud seda , et kohe mul tagasi helistad , anna mulle homme teada , räägid aga läbi ja saame igast ronge ja asju mängida seal , et see mulle meeldis . teeme nii . okei , teeme nii . no tšau . nii , väiksed andmed siis tema kohta . 49 aastat vana , mees on tal 34, käib Soomes tööl , otsib sponsorit , pakub sügavat minetti ja palju muud , 73 kilo , pikkust 170, no siuke , no korralik vanaema , vaata . et siuke korralik vanaema , vaata , et hästi armas ja tore ja äkki teeb pannkookigi ja siis tal on siuke natuke rõõmsameelsem meessoossõber ka , et saame rongi mängida , vaata . et tema siis vedurijuht või siis ostame mingi mänguasja , et saab tema tagaotsas ka olla , vaata , et võimalusi on , võimalusi on . teeme siukse peo üldse , et võib-olla tema vaatab pealt . kõik on loosis . lihtsalt tule , ma rääkisin nagu oma parima sõbraga praegu . No, ongi nii , kui helistad vanaemale , vaata , et no tšau , mis teed , vaata , ah , kuule , lähme pomm-pommu nikku kuskile , lähme Jurmalasse